Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng ang nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas. Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Alang arudan, kastoy man ti surat ni pagayam tayo rigor iti probinsya te La Union. Kan ka Mang Bianong. Sakbay ti amen, yabrasak man pay, tinabar akablaw kao kada kayo mangbukbukal iti Lady L Productions, kastamatan, dagiti padak nga adek adumdumngag ditoy maka-adek a programam. Awagan naklakuman iti rigor, may sak abaro, ket kayat kuman nga idawatan iti umnosungbat ken solusyon, toy problema bakbaklayag ita. Kastoy man nga irugek ti amen, Mang Bianong. Nanang, rumuarak biyay. Papanam anak ko. Awisin nakman ni Anton. Da ka no papanan mi akasaran. Amamum jag kasar. Saan nanang? Anya, sumurot ka mapan makikasar ngem di mumut gayam amam mo jag papaskan. Nakababain ati kasta nga aramid anak ko. Saan ka la sumursurotain? Ibagadan tupay asaan ka amang mangan. Tamak mapan ka iti punsyonan asaan kamot anaaw-awais. Naawis akmet Inawis nak ni Anton agayim ko. Ngem saan mumut ngam ammo jay papananyaw. Sa nabalay tam amumot ni Anton nanang. Iso nga awan nga rod ti problema iti dayta. Ala nga rod. Basta saan ka nga agin inom wine. Pangaasay. Saan na maliklikan dayta nanang. Alangan mo't apapainak jay mangyo preseriti mainom ganyak. Kababain mo't ananang. Katsyak lang arudan ti dumay dayaw. Linapdam ko maabakay. Amang anodamanan ti aramidon na akababalaghan iti ipapanay di punsunan. Uray man no lapdak no saan mo't apalapdan. Nang runa no kadwanan jay gayem na. Sapay ko mga raw ta good boy iti napalanda. Good boy mo't kit di Iso na laang ta. Maamnesia mo't no daytay mausawanan. Di nan ammo dagiti inararamid na no makainom. Day tangarod ka. Alalahasan na balit sa rotek na madamdama. Yawid ko, sakbay ang mabartay. Nagpintasan dyan nubya, pare kaway? Una, napintas talaga. Nagswerte nga rin dyan nubyo siya. Agore ka rigor. Di tayo pa kumita-kita dyan papaya na katugaw iti monobla ka. Ang mga nukras na kamat, pre. Saan? Kasla si kati kursunada na. Kumita-kita nga minggan ka. Diyak mo't kursunada? Ha? Saan ko a-type? Napintas mo.
Apay nga di mo kursunada. Oh, iti panagkitam lang Agtumatay ti panagkita. Basta, Jack Corsonada, pre. Nagpintas kan, ading. Ha? Agpaiso? Wen, nakapimpintas ka talaga. Na love at first sight sa matan to'y mo, ading ko. Itay, di nakpampansinan. Ita, ibagamon ti kasta? Ayatan ka, ading. Anyat nagan mo? Kunam nga'y ayatan na. Ngam di mo pa'y gayam amo tinagan ko. Basta. Uray, di ka am mo. Na inlaba kong kang ka. Mabalin ka di nga. Agsalata? Wala. Day talagayam. Narigat mo. No paayat tinataraki abaro. Ken, Jack matsardengan. Aging kay ti Jack. Mapasungbat. Pinapintas abalasang. Bilibakin kay dirabi pre. Di mo sinarsardangan ni Brenda. Ha? Sino, Brenda? Diyan balasang akasalsalam ang nagpatpatnag. Kalpasan na, nagpukaw kayo ni danda ni Malpas ti Pascal. Anya? Napnapanan niyo ko ni Brenda. Ni Jack mo ti bagbagam. Jack malagip nakisalsalak. Tiyam mo, nakainumaklaan. Oo, wakal na ka man. Imposible di mo malagip ni Brenda Sino nga min ayat ay ta, Brenda? Tingarod balasang akinasalsalam ijay kasaraan. Awan na talaga ti malagip ko, pre. Awan da ito tao. Simruman siguro ti sakit mo nga amnesia nung makainom ka. Iso adi mo malagip ni Brenda. Jack man amaw mang biyanong, ngem nagadaw ti aramid ko, no, makainumak ajak malagip, no, mapukawan ti espiritaw ti alkohol iti bagay. Maamwakla ngayon dagit inararamid ko, no, yistoryadan kanyak. Jack mo't igaggagar alipatan, mang biyanong, ngem talaga, jakon malagip, no, mausawanak. Nay, asino ka kaday? Naimbag nga oras yu, tata. Siyak ni Brenda. Anda kaday ti may paiko kan ka, balasang kao? Kaya't ko kumamakasarita ni Rigor, tata. Nabayag nga minan asaan ang nagpakpakita kanyak. Anya nga may ti masapul mo iti anak kao? Nobyok ni Rigor, tata. Iso na laang tasaan mo ton ang nagpakpakita manipod da kamin. Anya? Mabainak ko mga umay. Masapul ang makasarita, tata. Anya anobya? Jack to pa mo nga, danobya tatang. Agtagtagainap sa amat day dya babae. Kinunanamat anobiam. Imposible mat nga ibaga na anobiam, no saan mo matgayam anobya? Agar arapaplaan day jay babae tatang. Saan ko anobya day jay? Mapan ka nga rodan dita salas Agar urayan jay balasang, ingka kasarita. Tatang. Sangwag ni Brenda, madimat no itartarayan Si Roman nga tanday ta sakit mo nga amnesia na mausawan ka, iso kasta ka. Daitan, ti kung kunami kininanang mo, adi ka mapanmakin inaw, tada problema nga isang baymaw na mausawan kan. Ala, yung kakasaon ni Brenda.
ngay nga ilamlam mga anak mo ton, Rigor. Imbagbagam ngay ayatan na, kalpasan na. Ilam mga anak laang. Pasensya kan, Brenda. Jak malagip at talaga nagdatunakan ka. Anya, nagbastos ka mo ton? Di naksinarsardangan ang nagdatunan nga aging gaadi kasi nung batan iti kasaran. Kalpasan na, kastanti bagam kanyak. Sorry talaga. Bungalaang ti Bartek ko dayjay. Saan ka anobya in real life? Anay ko. Apay ngagtungpa ka ngay. Nalipatam sa amatan nga daka di ti balay me. Awan bibiyang ko. Kasla saan ka lalaki? Tawan ti may sasaom. Nalaing kalagayang ngagdaton. Ngam di mo kabalan at akdaran dagiti sinasaom. Bastos ka lalaki. Tapagay ayamam lagayam dagiti babae. Uray tong pain nak iti mamin ribo. Sorry talaga, Brenda. Ngam talaga ajak malagip nagdatunakan ka. Kan maysa, saan ka atay in real life? Ayaw! Manaon a babae ti nabiktimam Rigor. Kaya't mun sakit di ti may sarsarak Jakmat ngamin talaga ang malagip nagbalin biyak tatang. Isabi na ibay akon anang tungpakanyak Ay sos, agsagana ka at amangan no, saan tulangin at tungpat ti maraman namin tun sa maranaw. Ha? Likli kam ngaminan, ti uminom iti arak, taday ti bangi gulukin ka. Amom lang aruda na nagato ti mararamid mo, no kasta makainom ka. Ngam sige kalata mo ta sigay. Kahit mo kaday takaragkad mo, ti isinadayin tun sa maranaw. Tatang. Naglaing ka nagdataw no makainom ka. Ngaminton mausawan ka, saan mo nga ay ayatan dyan nagdatunam. Si kalaang ti kasta, Rigor. Saan apusok ti agayat no makainumak tatang? Jay arak ti agayat. Iso ti umarog. Linuganan naklaeng ti spirito ti arak. Amumat gayam, asawan day ta. Namapingarot amapan kapila agin ilumngay. Sardi nga maun, ti aginom ko nakmanayin. Talunagan ti arak, day ta utek mo. Saan namnaminsan napasamak, nga daim masidag kanya kabalasang mangibagbaga biyak kanaw mangbiyanaw. Ngayon talaga ajak malagay nagdato na kadakwada. Iti may sangal daw nam amok ni Juday. Nariknak nga raw nga gusto kanyak mangbiyanaw. Ngayon jakmat korsonada iso ajak inkaskasaw. Aging gangay ti may sangal daw inawis da kamay nag-baits ken ni Anton gayem kaw mangbiyanaw. Rigor, nadnadlaw nga agkorsonada ni Jody kan ka. Agkursonada lata Ha? Jakmat kursonada. Pinatgak lang ti awis na nga umay tayo dito yung baits na mapainakmat amang paay kang kuana. Angam talaga nga awan na pulos ti sumgar abuok ko kang kuana, pre. Anton! Rigor! Umay kayo dito cottage! Ay ayaban natan ni Jody. Sige, mapantan iti na, pre. Ag-enjoy takit day, iti kaadda tayo dito yung beach. Nagpintas dito yung beach. Kasi ti kapintas mo, Judy. Sika ha? Ibagam lang na pintasak. Itata nakainom kan. Di nasaya at Rigor. Agawid tan. Diyak pa kayo tiyagawin. Kaya't ko pa yung makasarsarita ni Ading Balasang. Naspak. Unmat ngamin Anton. Ura inton bigatan nga agawid ni Rigor. Ag-overnight kami dito'y beach. Anya? Ay, saan mabalin? Masapol ay awid ko tigayam ko. Relax, pre!
kaya't ko pa iti agtali na dito beach, akadwak ni ading balasang. Iso nga, agawid kan. No, kaya't mo ti agawid. Ay, sana, bantayan ka. Taimbilin da kadananang kantatang mo kanyak. Ay, saan ako nga ubing? I can manage. Iso nga, agawid ka gid din. Dito yak pa'y beach, pre. Hi, good morning, Rigor. Judy? Apay nga, agkakaidata. Apay at damagam dayta, kat nagayatan tamad adwa ti pa nagkaidata. Anya? Imposible mo ta. Nagdaton ka kanyak dito'y beach. Inaklon ka mo na dagos, tadinak sinarsardengan. Ita, ibagam kit din nga imposible. Talaga man ngamin nga imposible. Nagbastos ka mo na lalaki. Tadi mo ka ba na natakdaran dagiti inararamid mo? Judy, pasensya kang bunga laeng ti panaginong ko iti arak day jay. Kati napasama ka data? Bunga laang matibartek mo? Kastang road. Saan na mabalin kanyak ti kasto niya? Anday ko. Naalamon ti kay kayat mo kanyak? Kalpasan na? Kastakit din ti bagam? Ha! Saan mabalin? Di mo ko na yun na di mo manin malagip na giti inararamid mo, EJ Beach. Kuanton, talaga nga awan ti malagip ko sika. Grabe ka mo't, pre. Kat no di mo sinarsardengan ni Judy. Anya? Tokto ka katuktok iti silid ti cottage ngam di ka pa'y pulos manglukat. Anton, Imposible nga uray day, kat nalipatam. kinapudno na. Nakigtutak, hindi nakita kaabay ko ni Judy ang nabigatan. Ay, day, tantikon ko nak. Kasanong arot itan? Saan na mabalin nga ipilit ti bagina kanyak jakmat nagayatan ti napasamak. Ay, madia, pre. Babae day, jay. Kaasimot, ano baybayam? Ampang met Easy to get a babae. Imbag ko man o kursunada. Ngam saan talaga nga awan sunggar a buok ko keng kuana pre. Kasanong arot day tan? Basol na tampang tumit. Amo na anak kainumak. Ngam sige mat asige. Ginandawayan nakit diya. Ay, sus, saan mabalin day ta pa nagrasrason mo? Nasaya at launay no saan nakaakamatan ni Judy. Apay nga di ka nagpagpakita kanyak. Apay ko magpakita kang ka. Kat awan mat ti obligasyon ko nga agpakita kang ka. Rigor, adda obligasyon mo kanyak. Anya? Masikugak. Kat si ti ama ti sikug ko. Anya? Masapul at akdiram ti sikug ko. Tano saan? Ipulong ka kadagi ti lalaki at kakabsat ko. Makaamuda mo amang balas kan ka. Nubaybayan na kami iti sikug ko. Anya ko man masikog ka? Saan ko mataputot na ita? Apay nga itong pakadagos ngay? Si kalaang ti lalaki ang nakasagid kanyak. Kalpasan na, kastan ti bagam. Mangtad kay ti pang pa-DNA ta. No kayat mo apanagnagan, asaan mo ako kwa da ito sikug ko. Bastos ka lalaki. Ikalay sanak, no di mo kaya ti madaksan. Pagbabawyam ti aldaw anam amunak, no talikudan nak, rigor. Impangtanak ni Juday, adakas ti pagbanagak no jak itakder ti sikog na mangbiyanaw. Naturod mat mangipa DNA kanaw iti ipas ngay na iso ang mamatiak putot ko talaga dayjay. Ngem ti problema ket talagang awan ti sumgar adot-dot ko ken ni Juday. Bungala ang ti bartek ko iso nga adda na pasamak kada kamay.
Anya tirumbang aramidak mang biyanong, ang kakabal sendak dagiti lalaki akakabsat na, no talikodak ni Juday, kaagmay-may sangamin a babae, kan buridak pay, kat di da itulok ti maagrabyadaw. Isu nga adamot amak ko mang biyanong, anya ti aramidak, iwanwan na kuma, to'y pagayam mo, rigor iti probinsya ti La Union. Ti maysang ama kat addaan iti legal nga obligasyon amang ipaay iti suportar iti anak na nga uray saan dapay ang nagkasar iti ina ti ubeng. Uray pay nga raod saan nga imet jay ubeng ti apelyido ti ama wenno saan ang nakapirma iti birth certificate ti ubeng adda dagiti pamuspusan tapno mapanagnakan ti paternity wenno pagkaama. Iso nga adda ti makungkuna habol ti ubeng. Iti ababa panao adda karbengan ti saan paya naikalay sa amasikog ang mangako iti suporta wenno mangsapol iti pannakabigbeg ti pagkaama ti saan paya naipasngay nga ubeng. Ngam ti makungkuna akarbengan iti daytoy ket nakabatay no ti ubeng ket may pasngay asibibiyag ken no addaan iti formal wenno legal a panangako ti ama nga anak na ti ubeng. Adda dagiti makungkuna tayo alinteg iti kakastoy a bambanag pagayam ko a rigor. Isu nga agsagasaganakan saan nga amin a kabaylam a matarusan kat ison ti kinapudnaw kan saan nga amin asaan mo akabailan a maawatan kat kinaulbod. Agpakalalaki ka, Barok. Takdiram tinaramid mo. That's right. Apitum ano anya ti mulam. Tandaanam, agbalin kalaan na ragsak, no masursurom nga aklunain, asaan a puso, utek, dalem, kinarakaran, no, anya pa'y ditate, aking basol iti, amin ang napasamak ka, no de, sika a mismo, ti aking basol. That's right. Ti ayat, kat kasla, imburnal dayta, nakabutbutang timatnag, kat no matinag ka, dayta kat mabali na babaan ti aksidente, wenno talaga mutaleng ka. Oh yeah! Alah, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumaranaw, ngayon tayo manayin panagdatanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!